Lalu makhluk yang kedua yang punya pilihan, yaitu manusia. Coba tengok ini makhluk yang Allah ciptakan tadi ya, matahari, bulan. Pernah tidak matahari ini buat bertukar pergerakannya, atau tidak seperti yang Allah dah tetapkan, bergerak macam tu matahari? Sebab apa? Matahari tak ada pilihan. Manusia ada pilihan. Kalau semua makhluk yang Allah ciptakan ini berkhidmat untuk manusia, adakah manusia sesama manusia? Jangan dulu kepada Tuhan. Sesama manusia, adakah manusia saling membantu, saling memberikan manfaat satu dengan yang lain, atau sebaliknya saling menindas dan saling menzalimi? Kita pergi ke pasar, jual beli di pasar. Ya. Orang jual beli di pasar, ialah kecuali orang-orang yang dirahmati oleh Allah akan jual dengan jujur, dengan amanah. Tapi ramainya, banyaknya yang merugikan bangsanya sendiri, manusia itu sendiri. Yang asli, yang tak asli dikatakan asli, yang ini, yang tak bagus dikata bagus, saling merugikan manusia. Dalam timbangan pun juga kadang-kadang dikurangkan. Ataupun kalau jual barang kadang-kadang dekat YouTube tu ada kan, beli fresh orange, masukkan letak dalam sini dibungkus, ambil yang lain yang busuk dibagi kepada orang lain. Manusia punya perangai. Bagaimanakah orang manusia yang diberi akal fikiran yang boleh berfikir ini, yang sepatutnya lebih daripada makhluk-makhluk yang lain yang mendatangkan manfaat untuk manusia, yang sepatutnya manusia lebih hebat daripada makhluk itu. Namun manusia disebabkan oleh karena ketiadaan iman, merugikan kepada dirinya sendiri, merugikan kepada orang lain. Dan dalam hal ini Allah Subhanahu wa taala mengajak kepada kita berfikir. Katanya, adakah kamu melihat bahwasanya aku ciptakan langit dan bumi ini adalah main-main? Engkau tak tengok ke matahari ini, macam mana langit apa semua diciptakan oleh Allah untuk siapa? Bukankah untuk manusia? Hadza al-hadaf min al-hayah, tujuan daripada hidup untuk mengetahui kalau kita adalah makhluk yang akan dipertanggungjawabkan dalam hidup ini kepada Allah Subhanahu wa taala, liyajziyal ladzina asa'u bima 'amilu wa yajziyal ladzina ahsanu bil husna. Allah Subhanahu wa taala akan membalas, yakni untuk manusia yang hidup dan mengetahui hala tuju dalam hidup, akan diberikan balasan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang beramal baik akan dibalas dengan kebaikan, yang beramal buruk akan dibalas dengan hukuman. Realiti hidup memang macam tu. Kalau tidak, untuk apa ada syurga? Untuk apa ada neraka? Kalau bukan untuk melihat siapa yang berbuat kebaikan dan juga sebaliknya. Ada wa ma khalaqna as-samaa'a wal arda ma bainahuma la'ibin. Kami tidak ciptakan langit dan bumi dan di antara keduanya secara main-main. Kalau kami pun berkehendak untuk menjadikan sebagai hiburan, maka kami akan jadikannya daripada sisi kami. Kami pilih siapa yang kami kehendaki, tapi itu pun bukan yang kami lakukan. Yani Allah Subhanahu wa taala ingin memberitahukan, aku jadikan semua ini bukan main-main, bukan untuk hiburan. Tapi hidup ini serius. Hidup ini adalah satu pertanggungjawaban. Gal baginda Rasulullah SAW menggambarkan hidup di atas muka bumi ini. Katanya, perumpamaan saya dengan hidup di atas muka dengan perumpamaan saya dan kehidupan di atas muka bumi ini umpama orang yang bermusafir. Nampak ada pokok rindang, dia berteduh di bawah pokok tu. Selesai sudah ambil apa yang diperlukan daripada berteduh, rehat maksudnya, maka dia sambung balik perjalanan. Yakni menggambarkan singkatnya hidup, menggambarkan destinasi perjalanan hidup.
digambarkan oleh Nabi macam orang berteduh di bawah pokok. Ada tak orang berteduh di bawah pokok berhasrat, aku nak berteduh bertahun-tahun di bawah pokok ni? Tak ada, dia berteduh sekejap je. Namanya berteduh singgah. Namanya berteduh sesaat, dia dah tahu kalau dia berteduh itu hanya sekejap saja. Macam tu seharusnya seorang Muslim dan mukmin mengetahui hidup ini singkat. Hidup ini akan ditinggalkan satu hari nanti. Kita berharta, satu hari kita akan tinggalkan harta. Kita seorang handsome, satu hari akan berubah handsome, akan jadi keriput juga. Kita kalau cantik, satu hari pun juga cantik hanya jadi kenangan saja. Berapa ramai orang yang masa mudanya, macam naik ke langit dia punya sanjungan. Lepas tu khalas masuk usia 40 lebih dah tak lagi, khalas taklah surah khabar datang wala orang nak ambil gambar tengok ni tengok dah macam tak ada yang kekal, la wajah wala harta wala kedudukan wala kehidupan pun. Yang kekal adalah pertanggungjawaban nanti. Yang berharta akan dipertanggungjawabkan, yang miskin pun, yang cantik pun akan dipertanggungjawabkan, yang tak cantik pun juga sama. Semua kan ada menuju destinasi yang sama. Faham tom? Walihada kata baginda Rasulullah, perumpamaan saya dengan hidup di atas muka bumi umpama orang yang berteduh di bawah pokok. Saat, lepas itu sambung balik perjalanan. Kita punya kehidupan 60-70 tahun itu purata. A'mar ummati ma baina 60 ila 70 kata Nabi. Umur umat aku antara 60 dan 70 tahun dan sedikit yang melepasi daripada usia itu. Lepas tu bagaimana? Lepas tu pergi ke alam barzakh. Alam barzakh satu periode umur baru yang akan dilalui oleh seseorang. Semua mula daripada Nabi Adam hingga hari ini, yang hari ini kalau ada orang wafat, semuanya berada di alam yang sama. Namanya alam barzakh. Alam pemisah antara alam dunia dalam alam akhirat. Alam singgahan, alam untuk menunggu. Namun di dalam menunggu itu ada yang selesa, ada yang tak selesa. Yang selesa orang-orang beriman, di masa hidupnya dia sudah banyak menanam dan dia mula menuai di alam barzakhnya. Yang tak selesa di dunia itu yang lalai cuai, di alam barzakhnya pun juga menuai hasil daripada cuai. Wallahi ini hakikat Allah. Realiti yang akan sebagai seorang beriman. Naam, ada realiti hakika, wallahi hakika. Faham dong? A'mar ummati ma baina 60 ila 70. Umur umat aku antara 60 dan 70. Lepas tu kita masuk ke alam yang sama, mendatangi orang-orang sudah mendahului kita, masuk alam yang sama. Tapi di situ tak ada pilihan. Di sini kita ada pilihan. Di sana tak ada pilihan. Faham dong? Hadalah waradna an nattakhidha lahwan lattakhadnahu min ladunna in kunna fa'il. Gal dalam satu riwayat ini sandarkan kepada riwayat Israiliyat. Tapi ada ibrahnya. Ada seorang wanita yang menangisi anaknya yang sudah meninggal dunia. Kemudian dihampiri oleh seorang nabi yang Allah utus di zaman itu. Ditanya wanita tadi, kenapa kamu menangis? Gal, anakku meninggalkan aku. Kata Nabi itu mengatakan, hendaklah kamu bersabar. Katanya, sebenarnya aku menangis ini bukan bukan karena tidak memahami kalau seorang itu akan meninggalkan yang lain yang daripada orang yang disayang. Namun aku sedih karena dia meninggal dalam usia muda. Lalu ditanya, berapa usia anakmu ini? Yang usia mudanya. Gal 250 tahun. 250 tahun masih muda. Ya Allah. Kita jumpa beberapa orang sudah usia tu kan. Di zaman kita sekarang ini. Kalau sudah sampai usia lanjut, masing-masing dah prepare. Masing-masing dah prepare. Satu orang
sudah meninggal sudah. Setiap kali kita ziarah kepada dia, doakan saya husnul khatimah, doakan saya husnul khatimah. Yani sudah prepare. Belum lagi usianya 100 tahun. Belum lagi 80, ya mungkin 80 tahun. Artinya setiap zaman itu usianya menentukan apa yang difikir. Ibu tadi mengatakan kepada usianya anak-anaknya berapa meninggal masih muda? 250 tahun. Yakni 1/4 abad. Masih muda. Kata Nabi itu mengatakan, kau bersyukur dapat bersama dengan anakmu selama itu. Di akhir umat, di akhir zaman nanti umurnya 60 sampai 70 tahun je. Kata wanita itu betulkah? Ya betul. Kata wanita itu mengatakan, kalau aku hidup di zaman itu, yakni zaman kita lah. Kalau aku hidup di zaman umat yang umurnya 60 atau 70 tahun, aku tak perlu banyak bikin benda dalam hidup itu yang sangat cepat dan singkat. Aku tunggu saja dekat mana sebelah batu untuk berlindung daripada terik panas matahari. Bayangan batu itu aku jadikan tempat berlindung. Kalau matahari pindah, aku pindah sebelah sana untuk terlepas daripada terkena panas matahari. Pusing berkali-kali, 60 tahun lewat, mati juga. Menggambarkan singkatnya masa hidup pada usia 60-70 tahun di akhir zaman, dengan tidak menghabiskan masa untuk hal-hal keduniaan, melainkan untuk perjalanan yang kekal abadi. La ilaha illallah.